Ri munrinna riasengnge amatengeng aga kattana Puang Allah Ta'ala nengka riaseng amatengeng ahsanu amala. Meloi missengngi Puang Allah Ta'ala makkeda niga tau kaminang makanja, niga tau kaminang makessing pakkasiwianna, niga tau marommo pegau deceng ri lebo'na iye tana. Iyenaro gunana nengka riaseng amatengeng. Pertama-tama isurongeng wijatta massempajang bi sab'i sinin, narekko genne'i 7 taung umuru'na, suroyangngi massempajang. Ya. Narekko genne'i anakta 7 taung umuru'na, perintah yang pertama kita ajarkan adalah salat. Tapi maderri tu, Bu, sisele maderri. Apalagi macawe uleng ramalangi. Biasa ladde iyero indo'e, ko uleng ramalangi, nateddu anakna moto manre subuh. Tono nak manre subuh. Tette eppani meloni manre subuh. Moto'ni anakna. Tempona moto anakna, pura manre cakkaruddui matinro. Tinro pemeng. Melo tama sempajang subuh e moni masigie. Makkeda bapakna, "Teddui anakta, noto massempajang subuh, tello masigie sibawa." Aga naseng makna, "Aja'na muteddui bapakna, cakkaruddui kasi pura manre subuh." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat dan saya muliakan Bapak Kepala Desa beserta dengan para jajarannya yang sempat hadir. Bapak-bapak, ibu-ibu yang tak mungkin saya bisa sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormatku kepada siapapun yang saya doakan, semoga semuanya mendapatkan berkah, rahmat, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah. Mabbahasa aga, Kak? Bugis. Iya. Baik. Jadi sebelumnya melo addampekka nasaba addampeng maraja untuk pappolongekki ada-ada wabberekkada, nasaba engkamma namatti bicarakku de napada bicaratta. Sekali lagi, melo addampekka nasaba addampeng maraja. Nasaba iyetu bahasana to Wajo'e sibawa bahasana to Pinrangnge maderri engka sinrupa-rupa nakia de napada. Maderri engka pada okina nakia de napada bettuanna, de napada teppuanna, dan lain sebagainya. Maka sekali lagi, melo addampekka nasaba addampeng maraja. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah, addeppu-deppungetta ri lalenna iyewe onrongnge de laing sikira-kira mancajiwi pappakkuru sumange nennia pappasabbara lao ri rempung keluargana almarhumah. Bapak Ibu yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan Allah, karena sesungguhnya idi sininna rupa tauwe, sininna anu makkenyawae, nola maneng riasengnge babanna amatengengnge. Degaga anu makkenyawa de nolai riasengnge babanna amatengengnge. Tania bawang idi rupa tauwe. Nekia sininna anu napancajie Puang Allah Ta'ala nola maneng riasengnge babanna amatengengnge. Bahkan ketika di hari kemudian, tempona purana itiup sangkakalae, meninggallah para manusia, meninggallah bangsa jin, meninggallah binatang, tumbuhan, apalagi niga mani bawang monro, Pak, Bu? Eppa mani bawang malaika de'pa namate ri wettuero. Malaikat Jibril, pemimpin para malaikat, belum meninggal. Yang kedua yang bertugas mencabut nyawa, malaikatul maut, belum meninggal. Malaikat yang mengatur rezeki belum meninggal. Malaikat yang bertugas meniup sangkakala belum meninggal. Eppa mani bawang malaikat de' namate. Maka bertanya Allah kepada malaikatul maut waktu itu, "Hai malaikatul maut, siaga manu monro?" Makkeda malaikatul maut, "Eppa mana, Puang." Aga naseng Puang Allah Ta'ala lao ri malaikatul maut, "Cabutni nyawana iyero duae." Malaikat Jibril nabawang musesa jolo. Akhirnya tinggal dua malaikat, malaikatul maut dan malaikat Jibril. Purai cabut nyawana iyenangnge dua, malaikat Mikail dan malaikat Israfil. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri malaikatul maut, "Eh, malaikatul maut, cabut toni nyawana malaikat Jibril." Makkeda malaikatul maut ri malaikat Jibril, "Eh, malaikat Jibril, narapi si arisammu. Giliranmu lagi, hai malaikat Jibril." Iyaro malaikat Jibril tempona ipodang makkeda narapini giliratta, iyaro malaikat Jibril laowi mala onrong ri pallawangenna suruga na ranaka. Tempona monro ri pallawangenna suruga na ranaka, napodanni malaikatul maut, "Hai malaikatul maut, siapna icabut nyawaku." Tempona melo icabut nyawana malaikat Jibril, nukka pannina wali-wali, kanan kiri nukka maneng sempurna. Kemudian malaikatul maut nacabutni nyawana malaikat Jibril secara pelan-pelan. Aga nafuada malaikat Jibril tempona icabut nyawana? Makkeda malaikat Jibril tempona icabut nyawana, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, mafaccingngi Puang Allah Ta'ala." Iyaro nafuada malaikat Jibril, makkeda pasti pa yola ri yaleng yasengnge pintunna amatengengnge. Matilah malaikat Jibril. Makkeda Puang Allah Ta'ala lao ri malaikatul maut, "Eh, malaikatul maut, narapi gilirammu. Cabut i nyawamu." Gangkanna nacabut nyawana malaikatul maut. Aga nafuada malaikatul maut tempona nacabut nyawana? Makkeda malaikatul maut yang diriwayatkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyaro matti narekko nacabut i nyawana malaikatul maut, makkeda malaikatul maut, "Peddipa pale riasengnge amatengeng, bennengnge wissengngi makkeda makkue peddina riasengnge amatengeng, maka tempona ucabut nyawana passempajangnge, tempona ucabut nyawana tau mappuasae, tempona ucabut nyawana passidekkae, tempona ucabut nyawana tau malloli soppa pole umrah, tau pegau'e deceng, pelang-pelakka cabui, ternyata mapeddi pale narekko ricabui nyawae." Iyaro nafuada malaikatul maut. Jaji sininna anu makkenyawae nola maneng riasengnge amatengeng. Degaga de nola riasengnge amatengeng, kullu nafsin zaiqatul maut, tungke-tungke anu makkenyawae pasti nola riasengnge amatengeng. Apalagi ko bangsata mani. Apalagi ka amatengengnge makkokkoe pena modern. Siko mua mammotoro'na tauwe dari kanan ke kiri, dari arah utara ke selatan, Tiba-tiba ada kabarnya meninggal. Silalona mua pole ri jama-jamanna, tappa engka karebanna makkeda buangngi ko WC-we, meninggal. Magai nasaba iye mettoro nellau malaikatul maut. Makkeda, "E Puang, lao jamamoi itu jama-jamangnge." Nekia engka pa passabareng nassabari namate tauwe. Engkana tau nakenna lasa, engkana tau nabuangi motoro, engkana tau matinromi, le teddui moto massempajang subuh, matei. Semakin canggih. Tetapi ri munrinna riasengnge amatengeng, ri munrinna riasengnge amatengeng, aga kattana Puang Allah Ta'ala nengka riaseng amatengeng ahsanu amala. Meloi missengngi Puang Allah Ta'ala makkeda niga tau kaminang makanja, niga tau kaminang makessing pakkasiwianna. Niga tau marommo pegau deceng ri lebo'na iye tana. Iyenaro gunana nengka riaseng amatengeng. Nasaba iyero atuo-tuongetta ko lino, Pak, Bu, pada itu nalekko to sompe. Maiko sompeki, isalewi Pinrang, tello Kalimantan. Narekko engka assele iruntuk ko Kalimantan, ipalisu lao Pinrang, iyero riaseng malle, iyero riaseng tau sompe. Engka assele iruntuk ko Malaysia, engka assele iruntuk ko Kalimantan, ikiringngi lisu ko Pinrang. Telpongi indo'ta, "Indo', engka na dalle uruntuk 100 juta, kirikki mai nomor rekening." Indo'na kirinni nomor rekening. Le kiringeng di 100 juta. Makkeda indo'na, "Aga igaukengngi dimu, Nak?" Keda, "Elliki tana, Indo', meloki mabbola ko engka mupa dalle nalekki Puang Allah Ta'ala." Monro sitaung, engka sidina 100 juta, "Indo', kiringngi pemeng nomor rekeningnge." Kiringessi. "Aga igaukengngi dimu, Nak?" "Elliki bola, abbolaki koro yase'na nangnge tana purae rielli." Monro sitaung, engka sidina lolongeng 100 juta. "Kiring pemeng, Ndo', nomor rekeningnge, engka sidalle nawerekki Puang Allah Ta'ala." Kirissi. "Aga igaukengngi dimu, Nak?" "Elliki perabotang, lisekiwi, lisekiwi bolae, elliki televisi, elliki kulkas, elliki kipas, dan lain sebagainya." Akhirnya, makanja'i bolana, engka lise'na, mabelloni. Aga nafuada, "Ndo', fotoi gare bolae." Dai fotoni. Depa bajalli melo lisu yero anana'na, toli meloni lisu. Magai? Nasaba nitai bolana mabello. Iyanaro riaseng passompe, melo lisu kamponna. Narekko engka tau nasalaiwi tana Pinrang, nabaluni tanana, nabaluni bolana, nalao Kalimantan, tidak ada niatnya untuk kembali, tania passompe asenna. Aga pale tau mallekka dapureng. Makkoniro atuo-tuongetta ko lino, tau sompemi bettuanna ada, atuo-tuongetta ri lebo'na iyewe tanae, meloki makkiringeng modala, meloki makkiringeng amala lao ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya pegauni deceng, aga pegau? Sempajangnge. Sempajangnge, iyena bokutta idi to mateppe'e ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya, mula-mulangnge ipaggurungeng wijatta, "Muru auladakum bis shalah." Pertama-tama isurongeng wijatta massempajang, bisaba'i sinin, narekko genne'i 7 taung umuru'na, suroyangngi massempajang. Ya. Jadi narekko genne'i anakta 7 taung umuru'na, perintah yang pertama kita ajarkan adalah salat. Tapi maderri tu, Bu, sisele maderri. Apalagi macawe uleng ramalangi. Biasa ladde iyero indo'e, ko uleng ramalangi, nateddu anakna moto manre subuh, tono nak manre subuh. Tette 4ni meloni manre subuh, moto'ni anakna. Tempona moto anakna, pura manre cakkaruddui matinro. Tinro pemeng. Melo tama sempajang subuh e moni masigie. Makkeda bapakna, "Teddui anakta, noto massempajang subuh, tello masigie sibawa." Aga naseng makna, "Aja'na muteddui bapakna, cakkaruddui kasi pura manre subuh." Akhirnya battoe matti wijae. Tega napun riolo, nalebbireng puasae na sempajangnge. Aja to herang engka tau mallulisu tana marajae. Setiap tahun naik umrah, setiap tahun naik haji, tetapi de napapole riasengnge sempajang lima wettu, magai tania iyero ididikengngi ko tomatoanna tempona baiccu. Makanya orang tua kita napattamaki riasengnge TPA, napattamaki ri madrasae, napattamaki ri sikolae, de laing tujuan utamana adalah haddese'na Nabitta ko 7 taungngi wijae paggurungengngi sempajang. Mage narekko sempajang ibokongengngi wija-wijae, baja singadie namatanre pangka'na malempui. Baja singadie nasogi malaboi. Baja singadie namatanre onronna makanjai sipa'na. Assibalikenna, narekko degaga sempajang ibokongengngi wijatta, engka tomatoa de nabokongengngi sempajang wija-wijanna, addampa-dampaki, Pak, addampa-dampaki. Namo malebbi onrotta ko lino, ri padatta rupa tau, narekko de'ne nebokongeng wijatta sempajang, matunaki ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, jagaiwi sempajatta, terutama idi oroanewe, Pak, idi oroanewe, pakanjaki laloi sempajang Jumata. Iya. Iyaro sempajang Jumae, idi oroanewe, Pak, narekko laoki makkajuma, laicaki tu, laicaki. Laicaki. Sehingga di hari kemudian, narekko maddeppungenni tauwe di padang mahsyar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencari, tegani ero ummakku mattongeng-tongengnge makkacoe lao ria. Maddeppungenni tauwe ummana. Ifaressa tauwe, niga engka ca'na, stempele'na, iyenaro ipaddeppungekko Nabitta. Iyaro oroanewe ko makkajumaki, Pak, laoki masigie makkajuma, icaki, istempeleki. Makanya, Bu, Bu, ko engka lakkai de nengka nalo makkajuma, talai sara, leppa-leppaki pangoje, tappangojekeng lo masigie. Iya. Engkamma na lakkenna koe de nengka nalo makkajuma, ampi laloi lakketa, kalamanna yappangojekeng. Magai? Pakanjaki colinna, Bu, pentinna akkajumarengnge. Iyero, Pak, idi oroanewe narekko laoki masigie makkajuma, ketika khatib sudah naik di atas mimbar, kemudian makkatobani khatib e, nainappa tudang khatib e ri pallawangenna dua khutbah, akkoniro wettue idi lakkaiye, idi oroanewe laicaki ko Nabitta, yelekki stempele, makkeda iyena mattongeng-tongengnge, iyena mattongeng-tongeng. Jadi ko tudangi pakkatobbae, laicaki tu. Jaji, idi pagawe sara'e tapahangi cedde, narekko tudakki ri pallawangenna dua khutbah, taroi matanna tudatta sikira-kira pura maneng stempele jamaata. Ya. Perlu dipahami. Stempele, stempele. Jaji, narekko engka oroane, iye panattama masigie purapi makkatobba, purapi tudang pakkatobba ri pallawangenna dua khutbah. Eto gakke di komi masigie. Narekko engka oroane pakkajuma, purapi tudang pakkatobba ri pallawangenna dua khutbah, monro koro yolona masigie toli mattole merokok atau di bawah kolong rumah toli tudang maccarita, ya. De nattama, maring nasayengkalinga moje ke saliweng pakkatobbae. Ya. De nattama. Sisenna khutbah kedua, kue nappai antri melo tama, nappai antri. Dampa-dampaki, Pak, dampa-dampaki. Lebih baik lo podakki makkokkoe. Makkeda isappani matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ketika kita dikumpulkan. Ya fulan. Nasa, tigini ji stempelemu, nasa pole mokka ji ya Rasul maka juma. Toli loka maka juma. Magi na dega stempelemu. Iyatu stempele penting ladde. Siapa yang sering pergi nonton PSM di Parepare, melliki tiket, purai waja tiket, nakia dena stempele panitia, de weddikki tama stadiongnge. Makkotoni ro akkalebarakanna ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Engkasi tiketna, nekia de gaga stempelena. Pole mokka ya Rasul makka juma, magi palena de gaga stempelemu? Iye, purapi makkatobba tauwe wattama, kamapi tauwe wattama, dampa-dampaki. De gaga stempeleta. Iya. Makanya nangi upasaki, Bu, appagajingengi lakketta narekko engka de nalo makkajuma. Kalamanne idi mantarai. Magai? Nulle makkedaki idi makkunrai de nane stempeleki. Betul, de ne stempeleki. Tapi magai? Iyero lakketta purani stempele Pak Desa nange, makkedani malaikae, tegi stempeleta, makkeda engka iye. Makkedani malaikae, Pak Desa, alani beneta, renrenni anakta iyero makkunraie, appota iyero makkunraie, tattama maneng ri lalenna suruga. Makanya upodakki nangnge makkeda, appagajingengngi lakketta lao majjuma narekko de nalao, magi de gaga renrekki tama ri lalenna suruga narekko de gaga stempelena. Pentingna sempajang jumae, Pak. Iya. Ya, makanya ko engka mopa toli mappelo maroko isaliweng, maccarita isaliweng, we, ya. Purapi makkajuma, taccarita pemeng. Ya. Karena ini sangat penting. Tania bawa ri seseta, beneta mancaji tanggung jawabta. Melo toni kasi matu engka merenre-renreng ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata, we, maddennu abbaka sebbo i beneta. Napassadiangeng mokki pakeang nannasungenni. Makkeda dengan harapan, makkeda lomoero kasi ambo anakku makkajuma, ternyata de nattama. Ya. Nah, makanya Bu, apre uwolingi pemeng. Makkeda ampi i lakketta anak mauraneta narekko engka makuttu lo makkajuma. Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah. Makkeda iyero amatengengnge pasti pada riola. Nasaba amatengengnge pasti riola, agami passadia bokong ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nangnge melo paressa sempajatta magamo. Pertama yang diperintahkan Rasulullah, sempajangnge lesurongengngi wija-wijatta. Magi na sempajangnge de nawedding de naripapole. Nasaba mappammula Nabi Adam, gangka Nabitta napapole maneng riasengnge sempajang. Buktinna, tempona Isra Mi'raj Nabitta, lettu'i Masjidil Aqsa, Nabitta laisuro mancaji imang. Iyaro makmunna nabi-nabi ri munrinna. Bettuanna ada sininna nabi-nabie napegau maneng riasengnge sempajang. Jaji narekko engka tau melo malebbi lino ahera, patettongngi sempajang. Saba iyaro nabi-nabie massempajang maneng, demi napada maneng idi. Engka sempajang, degaga roko'na. Melengka makkeda, "Wae, iyanaro iya upoji." De to roko, pada sempajanna Nabi Sulaiman, dega roko'na, tatto ba matteru. Kaga melo makkoro. Tapi ero sempajanna Nabi Sulaiman, Pak, ko takabbere ikko ele'i, Allahu Akbar, melopi mangaribi napaja. Ya, de'tona sesso napegau, tapi makkoro. Takabbere ko ele'i tette 6 misalnya na takabbere, tette 6 pi arawengnge nalettu sempajanna. Makanya ketika Nabi Sulaiman meninggal, saba iyaro Nabi Sulaiman degaga rokokna sempajanna, massempajanni, engka tekkenna tuli nakkatenni ko massempajanni. Mateni pale, na depa ga misseng makkeda matei. Nasaba tuli tettong, tertahan oleh tongkatnya. Magi mani narisseng mate? Nasaba abiasang Nabi Sulaiman ko massempajangngi, we, metta ladde. Yero anewe, yero toli manrero ajutta, nitai. Mateni je Nabi Sulaiman. Nobbi maneng pasukanna. Sarekkuammengngi nanrei yero tongka'na Nabi Sulaiman sehingga patah. Polo yero tongkae. Gangkanna buang Nabi Sulaiman, nappai pada nita anak gurunna Nabi Sulaiman, makkeda mate pale Nabi Sulaiman. Magi nasaba ku massempajang tassesso. Ya poi di 5 menne. Apalagi ko engka toni pangoje e yolo, tajaka campe melo na massempajang. Nabalani. Iya. Tapi intinya sempajangi, Pak, pakanjaki parengaratta. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Akkotoniro ri lalenna sempajangnge mancaji ukurang ri seseta idi rupa tauwe. Magi nancaji ukurang? Iyero narekko to massempajang, de nafada maneng naduppai tauwe. Mabbere jamaki 100, de nafada maneng. Makanya sempajanna iyero malaika'e di langit pertama, tettommi. Tettommi bawang sempajanna malaika'e di langit pertama. Makanya setiap malaikat yang berada di langit pertama disebut dengan ahli ibadah. Ahli ibadah. Aga bettuanna? Mabbettuangngi ri seseta idi iya maneng makkedae, narekko engka tau makkasiwiang ri lebo'na iyewe tanae, itu disebut dengan ahli ibadah. Kita baru berada di level langit pertama. Sedangkan akko langie ada langit pertama sampai langit ketujuh, berarti narekko ahli ibadah mi bawang ko lebo'na tanae, we, kelas kaminang mariawae mopa yonroi. Ya. Yasengnge ahli ibadah, mappuasani, sekedar mappuasa. Sempajani, sekedar massempajang. Naikia pelanggaran agamae napegau mofi. Ya. Aja to herang. Lao mokki mabbere jama, lao mokki makkajuma, sisenna puraki massempajang to messu, magi na maderri engka sandala teddeng. Itu baru level pertama. Ya. Leppaka melli sandala, Pak. Ku Tanru Tedong, matteruka mabbere jama Isya. Teddeng saliweng. Padahal massempajaki. Ya. Kenapa? Itu baru berada di level pertama. Di langit yang kedua, iyaro malaikae narekko makkasiwiangngi di langit yang kedua disebut dengan ahli ruku. Bettuanna ada nayakinini tau massempajangngi makkeda, narekko massempajangngi tunduk dan patuh kepada Allah. Roko'ni ri yolona Puang Allah Ta'ala, patuni ko Puang Allah Ta'ala, sininna parentana Puang Allah Ta'ala napegauni, laranganna Puang Allah Ta'ala nabelaini. Iyanaro riaseng pakkasiwiang berada di level langit yang kedua. Jadi nigi-nigi massempajanni, makanjani sempajanna, nabelaini larangangnge, berarti dia sudah berada di level yang kedua. Yang ketiga, di langit yang ketiga itu disebut dengan ahli sujud. Sujudni. Mage ko sujudni? Puang Allah Ta'ala mani bawang naharapkan. Narekko engka passempajang, engka mofa naharapkan selainna Puang Allah Ta'ala, dampa-dampaki, kita belum berada di level yang ketiga. Sebab maderri to engka, Pak, massempajang mati, we, lao mati massanro. Ya, lao mati massanro, berarti belum berada di level yang ketiga. Bu, aja na toli talo massanro. Magi jero passanro e, melo mi je tu masija. Ya, melo masija menre pangkatna, loi massanro. Meloi masija sogi, lawi massanro. Meloi masija mallakkai, lawi massanro, padahal namo sanro de topo napura mallakkai. Agi-agi narekko meloi pasijaki, bahaya itu. Ya, bahaya. Makanya koke Puang Allah Ta'ala, ahli sujud, jadilah ahli sujud, yasengnge ahli sujud. Akkomi je bawa Puang Allah Ta'ala maddennuang. Dena gaga yonroi maddennuang laingnge. Ipakanjaki mani bawang hassetta makkeda Puang Allah Ta'ala yonroi maddennuang. Makanya Rasulullah dicuci hatinya. Empat kali dicuci hatinya Rasulullah. ketika berumur 3 tahun, ketika berumur 7 tahun, ketika menerima Al-Quran, nennia tempona melo menre tarimai sempajang, wekka eppa ibissai atinna Nabitta, aga bettuanna? Yakkelorangngi mapaccing akko bawa Puang Allah Ta'ala maddennuang. Iyatona ero idi melo te bissai atitta, aga pabbissana ati? Sempajang. Sempajang. Sebab mega ladde je tu lasanna ati, Bu. Masiri ati, masekke, puji ale, kamanenni. Terutama iyaro siri atie. Bali bolae mita deceng, idi masussa. Bali bolae mita sussa, idi mecawa. Lasa siri ati ero. Makanya kita harus mencuci hati kita. Ya. Aga pabbissana? Sempajang. Makanya jagai maneng sempajatta, Bu, jagai maneng sempajatta. Degaga tau malebbi ri lebo'na iye tanae narekko de' napatattongngi riasengnge sempajang. Makanya wija-wijatta tabokongngi sempajang, aja' tapanrengengngi wija-wijatta anu macarepa. Yasengnge anu macarepa, de'na mafaccing, de'na hallala, nasaba weddingngi nassabari makuttui papolei sempajang. Mega tu ero nassabari namacarepa anrena wija-wija. Nomoro siddi, bendana iyero aga-agae macarepa, asue, bawie, benda nametto najisi, de nawedding yanre, namo aga igaukengngi de wedding yanre. Engkapo je tu maderri, nasselereng asue, embere, agapi? Racung katoa nasaddettoni yanre. Pada-pada moi. De nawedding. Pada-pada moi, de nawedding. Ya. Apapun modelnya, de nawedding. Magi assalenna pole ri anu najisi'e. Yassapirang togi, tagere togi, tanasu, pada-pada moi hukumna. Pada-pada moi. Iya. Yang kedua, engka aga-aga macarepa de nawedding yanre, nasaba salai gau-gau'na nassabari na de nawedding rianre. Maggere manuki, Pak, yallupai mabbismillah. Anutta saigere, pisota ifake, yallupai mabbismillah. De nawedding yanre. Salai gau-gau'na. Atau igere manue dengan mengucapkan bismillah Allahu Akbar atau bismillahirrahmanirrahim, igere manue. Depa namate. Engka anakta mabonga-bonga, pota mabonga-bonga, lari manue narempa ulunna batu. Mati. De nawedding yanre, mage engka nassabari namate ri munrinna anre pisoe. Jadi de nawedding. Bakke asenna. Makanya, Bu, idi ibu-ibu e ko loki pasae. Hati-hatiki melli yero manu warna putewe. Maderri engka wita, kampokku carita, de wisseng ko kampotta. Maderri engka wita, nagere manu'e, pura igere manu'e, appia tama lalenna panci, panci, yawana panci engka komporo tuo. Kemungkinan besar ri lalenna panci ada air, sebbo panci ko ipatuoi afinna na dega wai lise'na. Saya mengkhawatirkan de'pa namate manu'e naipatellekko waiye, matei nassabari tellekko waiye. Gara-gara karesota, Pak, melliki anu harang. Siabbuni majjama ko dare'ta, siabbuni majjama ko jama-jamang linota, sisenna melliki anu harang rielli pole ri karesota, manreki anu harang. Makanya tasappa iyero makanja'e, mega moi tu makanja'e na majae, tapi engka maja. Sappai. Jaji narekko engka proses ri munrinna pisoe na de namate manue, de nawedding yanre. Tekko pale solusinna narekko igere manue de namate, gerei pemeng dengan menggunakan pisau, apakah pisau yang dipakai pertama kali tadi atau pisau yang lain, de namarigaga, yang penting pisau. Ya. De'na marigaga. Yang penting piso moi. Tetapi ketika menggunakan benda lain, batu, tabai, salima, aju, de'na wedding, magai, gere kedua asenna, dua alat nassabari namate. Yang ketiga, engka aga-aga de'na wedding rianre nasaba igere nangnge manue dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, bismillah Allahu Akbar, igere manue. De'gaga prosesna ri monrinna, tetapi purana igere langsung mati, de'gaga proses ri monrinna, magi naharang, magi na de'na wedding rianre? We, manu'na bali bolae nennau nainappa nagere. Mennaui mappanga-pangai. Ya. Jaji de'na wedding rianre. Intinya, yero riasengnge anu mafaccing sibawa anu macarepa mega passabareng. Engka bendana agagae nassabari na de'na wedding rianre, engka salami gau-gauna nassabari na de'na rianre, engka nassabari salai carana ilolongeng nassabari na de'na wedding rianre. Makanya ya wijatta aja lalo tapanrengeng anu macarepa. Nigi-nigi tomatoa panrengeng wijanna anu macarepa, anu de'na wedding rianre pole ri anu harangnge, maka yero anana'e de' nulle maddibolae paddissengeng agamae ri lalenna watakkalena. Pattamai sikolae toli melo je lari. Ipattamai pesantrengnge, de'pa nalettu pengantarae bolana. Yolofi anana'e lettu bolae. Makanya jagaiwi anrena keluargata, wija-wijatta. Apalagi wija-wijae. Niga ji mappunnai kewajiban? Kewajibanna lakkaiye. Appammulai tampu kewajibanna lakkaiye. Aga kewajibanna lakkaiye narekko mattampuki idi makkunraie? Pertama, membacakan surah Al-Fatihah tampu'na benena. Bu, makkomoro biasa, tempota mattampu. Tungke-tungke wenni yero limanna lakketta nakarawai babuata nainappa nabaca surah Al-Fatihah. Makkomoro? De'. Hah? Attampuki pema, Bu. Lagi. Kejena kallolo. Ya. Begitu prosesnya, Pak. Aga kegunaanna, tengngerangi. Aga kegunaanna? Kegunaanna, yero narekko meloni pessu wijatta, de'na sessaiwi indo'na. Yang kedua, narekko narapini umuru'na ballega lapong anana, tenrisuroang massempajang, nassempajang. Maka tugasta tu idi lakkaie, tugasta ku mattampui beneta, tiap malam takarawai babuana beneta, nainappa tabacangeng surah Al-Fatihah. Aga tugasna indo'e? Tugasna indo'e, aja kanenna-nenna narekko mattampui. Aja lalo magai, yero timunna makkunraie, wekka tellu itu lebbi matareng na timunna uranewe. Apalagi narekko mattampui makkunraie, de'pa napuadai siddie ada-ada, makkeda memanni malaikae, "Amin, amin, amin." Jaji aja gaga manenna-nenna, manenna-nenna salah narekko mattampuki, Bu. Ya. Nasaba iyero lilata matareng ladde idi makkunraie narekko mattampuki. Engka makkunrai macantik, lakkainna magaretta, olina mapute. Tapi engka bali bolana maka loto, maka bolong, wilua'na makkaribo. Siko lalo ero bali bolana, siko nuja. Ai, bolonna yanu. Makkaribo wilua'na pada Indomie. Mattampu iro. Sisenna jaji anakna pada siseng bali bolana. Magai matareng lilana. Kanya aja ga kenenna-nenna. Onro bawanni kamaratta manontong peleng India. Para macantik wijatta. Aja toli messu mappanrung-panrung, mattembok-tembok, mita maneng sininna tau laloe. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Terakhir, makkeda ri lalenna senjatata idi to mateppe'e, iyanaritu parello doang lao ri Puang Allah Ta'ala. Parello doang. Proposalta idi rupa tauwe lao ri Puang Allah Ta'ala monroi ri parello doangnge. Makanya, pamegai parello doatta, "Ud'uni astajib lakum," elloko lao ri naseng Puang Allah Ta'ala, walekko tu. Penting ladde iyaro riasengnge parello doang. Nasaba naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya yang bisa mengubah takdir adalah doa. Ko totota makurang waramparatta, pamegai parello doatta, nasellei Puang Allah Ta'ala iyaro totota ro. Yang belum ada jodohnya, pamegai parello doatta, sarekkuammengngi nubai Puang Allah Ta'ala secepatnya. Karena di situlah komunikasi kita dengan Allah. Ya. Engka kallolo melo mabbene, depa gaga duina, de gaga calonna. Oi, watappa. Ya. Iya biasanna tauwe, Pak, engka duina, de gaga calonna. Engka to, engka calonna, de gaga duina. Oi, malasa ulunna. Semmeloni je, lepu bene anakna tauwe na depa gaga dui, malasa ulunna. Engka to, engka duina na de gaga calonna, macenne, macenne ri Kota Pinrang sappa na depa gaga naruntu. Aja ga majjello. Iya nangnge lapong kallolo, aga bawang modalana berdoa kepada Allah. Parello doami bawang napunnai. Akhirnya engkana parello doanna, makkeda, "Eh, Puang, alekka bene." Tungke-tungke purana massempajang, "Eh, Puang, bene." Purasi massempajang subuh, "Puang, bene." Iyaro bawang parello doanna ro. Monroi siare gauleng, engkana nabecci-becci, kada, "Iyenaro, iyenaro." Terjadilah silaturahmi. Naubani parello doanna, aga parello doanna, "Eh, Puang, pasitotorekka sibawa iyero anak makkunraiero, narekko fale engka totona laingnge, tabatalkangngi sibawa totonaro, nainappa tapasitotoka." Weh, napassa metto Puang Allah Ta'ala melo doang. Setiap malam dia berdoa, setiap malam dia bangun tengah malam berdoa. Jaji ero parello doangnge, Pak, Bu, ko tengnga benni marommo tu natarima Puang Allah Ta'ala. Ko pale de toto massempajang penni, napaseddikki ko tengnga benniwi, otoki melo doang. Otoki melo doang. Ya. Akhirnya terjadilah silaturahmi. Karena silaturahmi na. Niga anak ero, weh, ternyata mate ni ambo'na. Mate ambo'na. Ero indo'na, emma'na iyaro cewek e, ternyata malolo-lolo. Bettuanna nasengnge tauwe wedding mopa. Akhirnya terjadi silaturahmi. Genna isi tau silaturahmi. Napodanni indo'na iyaro kalloloe, "Indo', macinna na lo madduta. Iya na maddutangngi ra aleku, ko de najaji, de to gaga missengngi tau laingnge, de to masiri." Kada jokka no, Nak. Siaga metto je dimu? Nasa 15 juta. We, cedde latte dumi tu nak dimu. Nasa jokkani dengan bismillah. Jokkani lapong kallolo bolana iyaro nangnge cewek ero. Diterima dengan baik oleh ibunya. Kada aga je tu takkattai lao mendi. Nasengnge je ro wakkattai lao bolata deng. Engka ta anakta, anak dara, narekko dettopa gaga taroi, meloka waseng maddutakko anakta. Yennangnge leppe'na mo bicaranna lapong kallolo. Terri nangnge lapong indo, yennangnge makkunraie, jandae. Terri. Pura terri makkeda lapong kallolo, magi taterri? Makkeda, sitaunni tu mallu lisu toli silaturahmi lokkoewe, mappammula koro tungke-tungke wenni de upaja mello doang ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi siputotoki. We, indo'e melo. Ana'e melo yaddutai, ternyata indo'e melo ko kalloloe. Ada dua doa di langit yang tabrakan. Parello doanna kalloloe nahubene anak darae, sibawa parello doanna jandae nahubene kalloloe. Maressani padduta ko makkoye. Makkedai lapong makkunrai, siaga memang modala'ta talomai, nasa 15 juta. Dengan bahasa halus seorang perempuan, nasang iyatu duitta 15 juta, narekko anak dara melo tapubene de nagenna, iyanamua narekko indo'na genna mua. Ya, realita begitu kan sekarang, Pak, ya, realita. Ko anak dara de nagenna itu duita, iyamua narekko indo'na anak dara genna mua. Mappikkiri i lapong oroane, we, manengka de napasiruntuka Puang Allah Ta'ala parello doakku. Tetapi napalisi makkeda narekko Puang Allah Ta'ala matoroi pasti makanja. Nalai pak prinsipna pak domengnge. Lebih baik satu kosong daripada lempa kosong. Ko de'na rulle pubene anakna, taroi indo'na ipubene. Jaji, tanro esso. Akhirnya pada mangurusuni, laoni maccata ko kantor desa, laoni KUA maccata, jokkani. Kapo tu pasanna tomatoata ko macawe i hari H aja tinjau kenno arapo-rapomu tu. Iya. Ternyata betul saya temukan di kitab, engka metto iyaro. Tempona depa uruntu makkeda kangka to mani hato riolota naccakki aga jokka. Ternyata saya belajar, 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 ternyata betul. Engka ko kitta irampe, ko macawe ni tudang botting aja mutuli jokka. Iyenangnge lapong makkunrai lo maccata kasi, nurusuni tendana, nurusuni bokana, nurusuni persiapan lainnya. Weh, terjadi kecelakaan, meninggal si. Makkeda iyaro lapong kallolo, we Puang, de tongenna tu abbene. Pura nangnge upanonno standarku anak dara mancaji janda, we mate si. Penaddena. Tapi napalesi ko Puang Allah Ta'ala. Ko Puang Allah Ta'ala matoroi pasti makanja. Akhirnya pura ilemme to matewe, rapai keluargana to matewe. Makkeda we, daripada masolang maneng biaya. Purani yewa ada elettongnge, purani yewa ada tendae, purani mappaberre dan lain sebagainya. Engka matoji ro anakna de nagaga mampi. Taroni appaselleang bawang to matewe ko anakna. Suroni siddi lao. Podangi kallolo makkeda melo moga. Lettunni makkeda mappakkoje bicaranna ndi e, mate calo beneta, maga ko yappaselleangngi akko anakna. Mette dodongngi lapong kallolo makkeda, bah, idi satega taseng madeceng. Madde'na mua surona bicarai luppe'na konrona, makkeda iya mettona tu tajeng. Aga pangaja bokong ri lalenna iyewe bicarae, makkeda farillo doangnge, wedding mubai riasengnge totong. Maka pasakki tomatoakku, silessurekku, anak-anakku iya maneng, pakanjaki parello doatta ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro modala'ta ri Puang Allah Ta'ala, appasisumpungenna bicaratta ri Puang Allah Ta'ala ri lalenna parello doang. Ko makanjai parello doatta, wedding inuba totota Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah, iyanaro rapi rampengki ri lalenna iye wettu mabbarakkae. Saya ucapkan terima kasih kepada Pak Desa, kepada semuanya tanpa terkecuali. Saya senang sampai di kampung ta. Ini pertama kalinya saya sampai di sini. Saya sampai di sini sama seperti keluarga semuanya, tanpa terkecuali. Makanya sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan mohon maaf jika ada kekurangan selama acara ini. Dan marilah kita tutup dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan pahalanya lao ri almarhumah, mamuare'i nasaba barakka'na surah Al-Fatihata, naitambaiya decenna ri lalenna kuburu'e, nancaji lise' suruga ri lalenna esso ri monrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah, yang kita khususkan lao ri almarhumah engkae yello doangeng ri lalenna iye wennie. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.